Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número uno de Middleman Love, Esa es mi vida amorosa, basados en el libro. ¿Y qué hay de mi vida romántica? Se preguntarán, Nula, ¿cómo podría alguien enamorarse de un tipo tan ordinario y sin nada especial, verdad? No me molesta tanto, solo me entristece un poco cuando algunas chicas de la oficina me llaman por mi nombre con una voz tan dulce, solo para terminar diciendo. ¿Puedes darle esto a Kim, por favor? Pero a veces las odio tanto. Pero mírame, haré méritos con hermosas flores todos los días, para que en la próxima vida sea tan guapo como un héroe de 10 novelas juntas. Tendré un gran grupo de fans persiguiéndome todo el día. Me siento sin hacer nada en mi escritorio durante unos minutos y finalmente enciendo mi computadora. Después. Me levanto para poner todos los regalos en el escritorio de mi amigo y empiezo a comer el salteado de albahaca con arroz que compré para desayunar. Mis compañeros llegan poco a poco a la oficina y los saludo alegremente. ¡Eh Hate! No te atragantes con la comida y mueras. Si te convirtieras en un fantasma, ¿cómo diablos podría terminar todo el trabajo por la noche? Wow, seguro que tienes una. cof gran boca. Tal vez soy un poco demasiado hiperactivo. Ahora estoy tosiendo sobre mi desayuno. Me duele mucho la nariz. Recordatorio amistoso. No hables mientras tengas la boca llena. Decido mantenerme callado durante toda la comida. Cuando termino, salgo de mi escritorio para limpiar. Cuando vuelvo, me encuentro con que el dueño del escritorio contigo al mío ya está aquí. ¿Qué es esto? Pregunta en un tono monótono que nunca está a la altura de su aspecto y me observa con una inusual mirada severa. Pong lo ha comprado para ti. Dirijo mi rostro hacia el vaso de telado de limón que hay sobre su escritorio. Se trata de Anon, o a quien todos los chicos de mi oficina llaman UEA, mi colega en el departamento de informática y mi compañero de habitación en la universidad. Otra persona importante que me fastidia la vida por lo encantador que es. Ua es delgado. Su piel brilla exageradamente como la de un típico tailandés del norte. Es alto. Su cintura y sus caderas están claramente definidas, exactamente como el pasivo ideal. Por su aspecto, sobre todo, por sus grandes y redondos ojos marrones, que son tan dulces como una sierva, Muchas personas se sienten atraídas por él, pero es muy exigente y nunca se queda en una relación demasiado tiempo. Saldrá con alguien por un tiempo, encontrará algunas excusas y lo dejará. Así que básicamente es tan guapo o hermoso que puede ser tan exigente como quiera. Tómalo tú. Wea se queda mirando el telado de limón menos de un segundo antes de apartar la mirada y empuja el vaso hacia mí. Oye, vamos, lo ha comprado expresamente para ti. Al menos toma un sorbo, le digo, pero mi mano va directamente hacia el vaso con una sonrisa oculta. Esto debería calmar mi sed y ahorrar las monedas de mi billetera. No acepto cosas de extraños, dice y empieza a ignorarme. Me encojo de hombros y vuelvo a mi escritorio. Bebo rápidamente el telado de limón para destruir las pruebas antes de que Pong se entere. Esta es mi rutina matutina. Solo me como las obras de Huya. No es de extrañar que él siempre esté en forma mientras yo estoy aquí con las mejillas expandiéndose cada día. ¿No vas a ceder un poco? Lleva dos meses coqueteando contigo dijo después de deshacerse de las pruebas. Ahora estoy de vuelta en mi asiento. Apoyo la barbilla en mi mano y miro fijamente a mi increíblemente sexy amigo. Él se burla. Sabes que no salgo con nadie en la oficina. Complica las cosas. Ah, es cierto.